TMTV cenelor torfóttun aijja 22 tarík Disembar 2024 roibaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarkátuhu. Indonesiar hókumote Kareng Gading buli hoiyóre fulicor gáñthi asé dé híyanor mazé 134 zon Rohingya musolmanoré dóri bon gorí raikké dé ehón 11 mac foijjonto óiye. Fúñçe cúñçe zor dile zor fore dé gáñthi híyanor mazé cúndor gorí hána faní node, dabai ocút nofar. Héndilla becá bicí hoctor sáte gáñthi híyanor mazé zindigi haçar en hoiyóre hítara eggúa social midiyar mazé vidiyo tuille dé híbar mazé héndilla boyan goijjé. Ar fulice gáñthir mazé góliyóre hítararé becá bicí maiddór goré, lati mare, gúca mare. Tuáñra zeéngorí faro héngorí but loiyóre Malaysia zoogói nogilé tuáñraré sáf gorí mari féldum en hoiyóre dómki der dé yían hítara social midiyar mazé vidiyo gúa tuille dé héçe héndilla hoiyé. Disemboror 20 taríkor mazé 18 zon Rohingya musolman híntin besi féille. Disemboror 17 taríkor mazé yó dui zon Rohingya musolman besi féille. Haré beiccé, hondilla gorí beiccé, kiyólla beiccé, iínor babute vidiyor mazé hítara sáf sáf goríyoré boyan nogoré. Ehón ziín niki Indonesiar ziyólhánar mazé duk fadde Rohingya musolman ókkol asé híinoré Rohingya lidar ókkolé sára duniyar loi óliyók, UN loi óliyók miliyóre hítararé basai loibolla buliyóre hítara héndilla aros gorér. Hítarattú mobail accíl dé iíno beggúlun fulice lefélonor zoriya honó kiyór loiyóre kontek gorí, egena guccí loi kontek gorí, taallukat gorí nofarér en hoiyóre hítara vidiyor mazé héndilla hoiyé. Butidongor 4 nombor Rekkuar mazé oin dóriyóre 26 cán foijjonto gór zoli giyói. Disemboror 20 tarík háñzinna 4 gúa foijjonto baijjé dé thaimor mazé Butidongor 4 nombor Rekkuar Ali Juaror górottún oin dóriyóre héndilla 26 cán foijjonto gór zoli giyói. Oin ín ki dóra diyé dé oin náki górottú dóijje dé oin ínor babute sóiyi goríyoré hóbor faa noza. Faijja maincé beggúlune dóriyóre oin nifonor zoriya héndilla háñzinna 4 foijjonto baijjé dé thaimor mazé oin nifaiyé. Kintu 26 cán foijjonto gór keliyar zoli giyói en hoiyóre Butidongottú Rohingyar murubbi gúaye héndilla boyan gorér. Fara híyanor mazé manúic asé, héndilla manúic asé dé farar mazé oin dóriyóre górbari ókkol nuksan óiye. Thailenor Bangkokor mazé Disemboror 19 taríkor mazé ASEANor uggúa mitin goijjé dé mitin híbar mazé Bormar militarir foren ministar U Thein Swe ye Bormar mazé 2025or mazé bút goríbolla program gorér. Ar bútor mazé siyasi parti ókkol rejistar ór ar bútor kempen gorédde iín kamiyab ór ar teggón seiyín sensas gorédde iín kamiyab ór en hoiyóre híte héndilla elan goijjé. Híte héndilla elan goríyoré Disemboror 20 taríkor mazé Bormar mamlar babute emarjensi héndilla mitin uggúa goríbolla accíl dé thaimor mazé mitin híbar mazé íte házer noóiyoré Bormar mazé wafes aigiyói. Disemboror 20 taríkor mazé mitin goijjé dé mitin híbar mazé Bormar militarir hókumote Bormar mazé bút goríbo hoódde bút híbar mazé zedún niki opozit parti asé beggúlunoré cámil goríbolla buliyóre héndilla aros goijjé. National Unity Government óite Bormar militarir hókumot loi revelation gorédde hítara sára duniyaiye Bormar militarir hókumote bút gorédde bút híbare mani loibolla buliyóre héndilla aros gorér. Singapuror foren ministar Vivian Krishnan hoóde híte boyan goijjé dé héçe Bormar militarir hókumote ziín niki dóriyóre bon gorí raikké dé opozit partir lidar ókkol asé iínoré eri diyóre boiçókot boóiyoré mocuwara goríyoré beggúlunoré cámil gorí bút goríbolla buliyóre héndilla aros goijjé. ASEANe fañssán corot elan goijjé dé iínoré Bormar militarir hókumote amoloré aníbolla buliyóre Disemboror 20 taríkor mazé héndilla Bormar decór babute ASEANe uggúa mitin gorédde mitin híbar mazé Bormar militarir hókumotor torfóttu nomainda uthíl dé Bormar foren ministar U Thein Swe ye báhana deháiyoré emarjensi zagói forer en hoiyóre mitin híbat házer noóiyoré aigiyói. Arkan State or mazé engoré Mog bagiye larái salaiyóre kobza goríyóre baade ehón Arkan State ottú Bormar decór agagura diyan foijjonto Thaimur eleka revelation goredde hítara kobza goijjé. Ceng State or Lacu buli hoiyóre town asé de híyanoro Thaimur headquarter ore kobza goijjé. Héndilla Engor Thaimur headquarter asé de híyanoreyó ehón Mog bagiye kobza goijjé. Cing State or Palaware Mog bagiye kobza goríyóre Motubi, Tuenzeng, Cikka, Ritkodo, Lainlimpi, Cing Mogwe, Innu, Naring, Rezua, Webula, Sukua buli hoiyóre zaga town asé de hínore Cingor revelation goredde hítara larái salaiyóre kobza goijjé. Thaim ibár mazé Arkan State loiyóre border asé de Iraudi dhaingor mazé Bormar military ókkol becá-becí aníyóre Mog bagiye Iraudi dhaingor uzu hámla goríbo de inore defa goríbolla buliyóre becá-becí kucíc gorér en hoiyóre Iraudi dhaingottún héndilla murubbi ókkole midiyare boyan gorér. Eleka hínor mazé Bormar militaryr hókumote curfew arming order goríyóre lot fadde manúic ókkolore mairdór gorí ar héndilla zulum gorér. Ar héçe asé de youth ókkolore Bormar military bola zuri training diyóre Iraudi laráir mazé estemal goríbolla buliyóre kucíc gorér. Iraudi dhaingor Ngataincong, Arkan State or Guar inti kessú eleka ókkol Mog bagiye kobza goríyóre baade Mog bagiye Iraudi dhaingor híkka hámla goríbo de inore dhoraiyóre ehón Bormar militaryye Iraudi dhaingor mazé héndilla military ókkol becá-becí aníyóre Mog bagi loiyóre defa goríbolla buliyóre kucíc gorér. Iraudi dhaing hoóde híyan Arkan State loiyóre lamba meçir border foijjé de hétolla buliyóre Mog bagiye Arkan State ore kobza gorí faille Bormar militaryye border ottún itarare hámla gorí disturb goríbo de hétolla buliyóre Mog bagiye Arkan State kobza gorí faille Iraudi dhaingoreyó lattar mazé kobza goríbar hálot en hoiyóre Arkan State or laráir babute tojruba kar asé de hásti ókkole héndilla boyan gorér. Ehón Iraudi dhaingor mazé Bormar militaryye héndilla laráir thengari ókkol, military ókkol becá-becí aníyóre dola goríyóre Iraudi dhaingore sólibolla buliyóre agottúloti kucíc gorér. Kintu kucíc goilleyó Mog bagiye Arkan State ore asanor sáte larái salaiyóre kobza gorí faijjé de hétolla buliyóre Iraudi dhaingor mazé héduggún theran thema ókkol nái. Iraudi dhaingoreyó Mog bagiye asanor sáte larái salaiyóre kobza gorí faribó de yíanore acá gorá zar en hoiyóre Arkan State or laráir babute tojruba kar asé de hásti ókkole héndilla elan gorér. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.